mainannya khusus buat Danin. Tapi ini bukan karena Danin ulang tahun atau gimana. Ini memang aku buatin aja buat Danin. Wih, ada surprise-nya guys. Tada. Wih, bentar. Jadi sobek teman-teman. Jadi di sini kita dapat ini nih. Ini apa namanya yang busanya itu loh isinya. Jangan gituin, ya ampun. Oke, ini taruh sini dulu ya, Nin. Oke, terus habis itu ini kita dapat kresek ya. Ini soalnya karena nggak tahu sih itu bakalan muat atau enggak. Soalnya ini isinya agak besar. Dan ini surprise selanjutnya. Mari kita buka, guys. Oke, ini surprise selanjutnya. Yuk kita buka. Mau aja nggak kegunting? Ya, kegunting nggak nih? Penasaran banget nih, aku ngambilnya kegunting nggak guys? Bentar deh. Alhamdulillah enggak kayaknya guys. Oh ya guys, ini aku buat sendiri tapi aku lupa guys ambil solasinya lagi. Yaudah, ini habis ini aku mau keluar sebentar dari kamar soalnya aku mau ambil solasinya. Dan di sini ada kertas, tapi ini bukan langkah-langkah kayaknya ya guys. Oke, kita lihat nih. Jangan lupa subscribe channel Very Cute Plays Roblox. Oke, Nin? Oke. Terus karena ini kita dapat yang warna apa, Nin? Go. Warna gula, di sini warna hitam. Coklat. Berarti yang kita akan centangin warna coklat. Kita centang ya guys, pakai pensil. Sudah. Yeay, are you happy? Are you happy? Oke, jadi kita langsung aja mau unbox. Mau kita tata-tata dulu, kita jadiin satu. Tapi aku mau ngambil solasinya atau lakbannya ya. Oke, tunggu dulu. Halo teman-teman. Hello guys, it's my bag. Dan ini dia solasinya yang Danin bawa. Yeay. Kok dipakai gelang? Oke, jadi sekarang langsung aja kita mau